Yn diolch newydd. Yn diolch i ti am oleini'r hael yn y cnesu ni. Yn diolch i ti am gwmni'n gilydd yn y fan yma. Yn diolch i ti am yr rhai oedd yn y cartre ddeithon ni ohono fo bore yma. Yn diolch i ti am bawb wyt ti wedi gosod o'n cwmpas. A dyn ni'n gofyn i ti'n cynorthwyo ni i daddoli ni, dyfoliannu di yma hefo'n gilydd y bore yma. Ac y byddi di yn bendithio ni wrth i ni wneud adref. Y byddi di yn rhoi goleuni ar drair dy hun. Y byddi di yn dangos i ni'r ceidwad a gaed a Bore Dydd Nadolig yn y preseb hwnnw o oes bell yn ôl. A dyfodd yn ddyn ac arollodd ei hun trosom. Ni'n gofyn y pethau hyn yn ei enw ef yr yna Aned trosom. Amen. Felly, fe ganwn ni rifrymyn 452. Clywch lyr neb yn seinio'n un, penffych enni ceidwad un. Heddwch sydd rhwng neb a llaw, Duw a dyn sy'n un yn awr. Dewch bob cenedl is yr hod, unwch ar angylau glod, bloeddiwch holl a llawen drefn, ganwyd Crist yn Bethlehem. Clywch lyr neb yn seinio'n un, penffych enni swysog ceidwad dyn. 452. Darllen yn y lawer o'r wirion a wyredau yma. Pan bore Fengil yn ôl Ioan, benod gyntaf. Yn y dechreuad yr oedd y gair. Yr oedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Yr oedd ef yn y dechreuad gyda Duw. Daeth popeth i fod trwyddo ef, hebddo ef, mi ddaeth un gym i fod. Felly ma ddaeth i fod, ynddo ef, bywyd ydo i, a'r bywyd
Goleuni dynion y doen. Mae'r goleuni yn lewyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. Ac o'r drydedd benod. Do, caro Duw y byd gymaint, nes iddo roi ei unig fab, mwyn i bob un sy'n credu ynddo ef, beidio a mynd I ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol. Oherwydd, nid I gondemnio'r byd yr anfonol Duw ei fab i'r byd, ond mwyn i'r byd gael ei achub trwyddo ef. Nid yw neb sy'n credu ynddo ef yn cael ei gondemnio, ond y mae'r hwn nad yw'n credu wedi ei gondemnio eisoes, oherwydd ei fod heb gredu yn enw unig fab Duw. A dyma'r condemniad, i'r goleuni ddod i'r byd, ond I ddynion garu'r tywyllwch yn hytrach na'r goleuni, am fod ei gweithredoedd yn ddrwg. Oherwydd mae pob un sy'n gwneud drwg yn casáu'r goleuni, ac nid yw'n dod at y goleuni, rhag ofn I weithredoedd gael ei dadlennu. Ond y mae'r hwn sy'n gwneud gwirionedd yn dod at goleuni, fel yr amlygu'r mae yn fyw y mae ei weithredoedd ef wedi ei cyflawni. Diolch yn fawr. Enid yma yn darllen am y goleuni. Goleuni sydd yn dod i'r byd ac yn dadlennu yr tywyllwch ac yr hoi bywyd. Dyle bod fi wedi cyhoeddi hefyd ar y cochwyn, dwi'n meddwl ar y diwedd, dwi'n cyhoeddi ar y cochwyn ar y diwedd yn wedi gwneud y casgliad felly. A bod y casgliad hwnnw yn mynd tuag at waith da, sydd yn cadw ni'n cofio lawer o waith da sydd yn digwydd ar y Nadolig yma a drwy'r flwyddyn yn gyfan. Gan byddin yr iachawdwriaeth yn darparu ar gyfer rhai mewn angen. Ac hefyd y food fridge yn lleol yn Parkfield sy'n darparu ar gyfer nifer o deuluoedd drwy'r flwyddyn. Ni'n cofio am y rhai sydd yn stryglo yn Nadolig yma. A rhai ohonoch chi wedi dod ac anrhegion efo chi, ac wedi cael y fraint o gael anrhegion y bore yma yn barod, os ydych chi wedi codi ddigon buan. Byddwn ni wedi codi ddigon buan I gael anrhegion bore yma, eisiau bod yn ercwys erbyn saith. Wedyn mi ges I anreg neithiwr, ac mi welwch chi mod i'n gwisgo'r anreg hwnnw am danaf, ac wedi gwirioni hefo fo yn rhywbeth cynnes I fod yn lapio amdan rhywun. Diolch yn fawr iawn am yr anreg nam. Os rhywun arall wedi dod ag anreg, os ydyn nhw'n hoffi I ddal I fyny a deud be maen nhw wedi gael y bore yma. Ladies. Gwestiwn yma, Gres wyt ti de? Ie, Gres fi de nhw di. A wyt ti wedi cael llyfr, ac mae o'n lyfr yn llyfr da. A mae o'n llyfr sydd o ran kindness, am caredigrwydd. Pethau mae'n dweud, pethau caredig I fod yn unig gweld mewn lyfr. Ar ddechrau, dyn ni'n eisiau ni gyd gael llyfr fel hyn. Help shovel snow from neighbours' driveways. A dyna I bwysig. Os yna I gyd. Mae gen o'n I gyd. O, mae gen o'n I gyd. Gwirio dog a bach. Bwysig iawn, mae wedi rhoi bach i'n ci ni, maen nhw wedi bod yn garedig iawn yn y Nadolig yma. Yn rhoi bach i'r ci yn ysgreinio fel sws. Wel, dyna ni lyfr hyfryd i'w liwio ac I sylwi arno fo. Ti wedi cael garfod? Yn fanne? Y cwrs ydi o, neu yn y cwrs? Wel, hyfryd iawn. Ti'n ddal o fyny fel hyn?
Meddyliwch net Dolis. Oes yn y tŷ bach i'r gol, hyfryd dros ben yn fanne. Diolch i chi am ddod â mwy dangos i ni. Ydy'ch nithero bach yn y cefn hefyd wedi cael rhywbeth yn dweud? Da ni'n diolch yn ymwneud yma. Dyna ni'n neis, be wyt ti wedi dod yr ato ni? Ydy fod yn newydd? A wyt ti wedi dod ar ôl i capel? No, wedi cael dod ar y sgwter i capel. Sut ffordd oedd ti'n mynd yn iawn yn ffordd? Ac yn bod yn ofalus, ie? A'r dyn bach yma wedi gallu. Allan. Di dan eisiau dal y dyn bach i fyny. Mae'n barod i ymwneud dros i wlad. Da iawn si. Da iawn. Mae'r strap yn beth yma'n oriawr yn fawr. Di hwn yn gwneud lot o bethau. Ydy. Waw, mae'n edrych yn da iawn. Os yn handi iawn i ni gael beth fel yn siŵr bod hyn o'n ni. Diolch yn fawr i chi am ymwneud mwy ddangos. Rwy'n arall wedi dod ar rhywbeth. Oedden nhw'n ysgen fel i ddangos. Iawn. Dim byd eto. Ond yn siŵr beth o'n cael. Ble iawn. Hyfryd dros ben. A pawb wedi gallu gweld i anrhegion ac agor i anrhegion y bore yma. Oherwydd Dydd Nadolig, ac oherwydd bod hi'n ddydd hefyd. Dwi'n cofio pan oedden ni blant codi'n ganol y nos mwyn agor yr anrhegion y Sion Corn wedi ddod ato ni. Deffro a roed y golau ymlaen. Ac yna'r rhieni'n dod ac yn dweud, na, peidiwch a roed yr golau ymlaen, ewch yn ôl i gysgu ac yn cymryd y sach i ffwrdd. Dydy hi ddim yn ddydd eto. Ac yn methu cysgu nes oedd y dydd yn dod. A pan mae'r dydd yn dod, dyn ni'n gallu agor yn anrhegion a'i gweld nhw a bod yn y goleuni. Ac mae hynny, dyn ni'n cofio'r bore newydd yma, dydd newydd, a goleuni sydd wedi dod i'r byd yn Iesu Grist. Dyn ni am ganu Carol nesaf. Dyn ni ddeu gair a dod at bwrdd y cynnig. Carol 437. Bore hwn trwy bura'r peth. Gwir sain gorfoledd sydd yn ddydd bugeiliaid isolfri cyn torri gwawr y dydd. Gwrandawyd pob bechadur gwan sy'n plygu dan ei blant, angylio'r nef a'i llef yn llon yn dwyn newyddion da i Festlem Jiwda. Dyma'r dydd, daeth newydd da o'r nef. Dyw ymddangosod yn y cnawd, ein brawd yn wir i'w ef. Rhyw 437.
Wel, diolch yn fawr iawn am rannu'r anrhegion yna dod â nhw ar llyfrau, a'r gwisgoedd, a'r sgwter, a'r camera, a'r pethau toes bach yna, pethau dyn ni'n ei mwynhau ar y Nadolig. A dyn ni'n cofio mae'r un a ddaeth i'r byd yn oleuni i'r byd. A mae'n un yn y fan yna, doli ac adnod ar yn cyfer ni. Mae'n y bobl yn rhodio mewn tywyllwch. Ac maen nhw'n gweld goleuni mawr. Mae'r rhai o'n byw mewn gwlad o gadig didel a gafodd lewyrch golau. Ac mi roedd yn darlleniad cyntaf ni'n sôn hefyd am y goleuni yna'n dod i'r byd. Ac yn gwneud gwahaniaeth pan mae o'n dod i'r byd. Mae o i weld yno yn nghanol tywyllwch. A mae o'n amlwg i bawb. A dyn ni'n holi, fel mae Ioan yn holi, ac fel mae Ioan yn mynd yn ôl. Ac yn deud wrthon ni o lle mae'r goleuni cyntaf yn dod. Bod y goleuni yna sydd yn dod i'r byd eisoes yn bod, eisoes yna, ac cyn bod y byd, trwyddo ef y creuwyd bob peth. Ac felly, a mae o'n bod cyn bob peth arall. Trwyddo ef, a mae pob dim yn cael ei greu. A dyna'r peth cyntaf wedyn, a mae Duw yn mynd ynglyn â'i greu. Goleuni. Fel mae Beibl.net yn ei ddweud, dwi eisiau golau ar ddechrau Genesis. Ond llefaru goleuni yma Duw, bydded goleuni a goleuni a fu. Mynd ati ynglyn â'r greadigaeth i greu goleuni yn gyntaf, oherwydd bod yr un sydd yn dod i fod yn oleuni i'r byd eisoes yn bod ac ar ei ffordd i mewn i'r byd yma, nad oedd y byd wedi'w greu eto. Bod y byd yn mynd i gael, bod o'n gwybod bod y byd angen y goleuni yna, oedd eisoes yn bod, oedd yn dod yn y man trwy Iesu Grist ac yn mynd i ddod yn oleuni dynion, yn oleuni i bobl ym mhob man. Ac mae'r goleuni, dydy, fel mae rhai o'n chi sydd efo solar panels yn gwybod, does na ddim electric yn cael ei gynhyrchu yn y nos ganddyn nhw. Dydy'r peth bach yn y metr ddim yn troi pan mae hi'n nos. Dydy o ddim yn cynhyrchu, does na ddim arian i'w gael, does na ddim trydan i'w gael oddi wrtho fo. Dyna, pan mae'r lawr yn codi, mae'n dechrau troi, mae'r golau bach yn dechrau fflachio, mae o'n dod yn fyw. Ac os ydy hynny'n wir am beiriant, gymaint mwy gwir mae o am bob dim arall. Mae pob un dim mewn rhyw ffordd neu gilydd, dydy, yn dibynnu ar goleuni, cael goleuni o'r haul, defnyddio'r goleuni yna, planhigio, yn byw arno. Mae creaduriaid sydd yn llenwi'r moroedd, yn llenwi'r awyr, yn byw ar y goleuni yma, sydd yn dod ac yn cael ei gynhyrchu ac yn bita'r planhigion ag ati. Hyd yn oed, yr anifiliad sy'n byw mewn tywyllwch eithaf, a nhw'n dibynnu ar rhywbeth sydd wedi cael ei gynhyrchu mewn golau wedi disgyn atyn nhw. A popeth byw yn dibynnu ar oleuni. A dyna di gwaith goleuni, felly, dod â bywyd. Dod â bywyd i bethau, dod â bywyd i'r byd, a dod â bywyd i bobl. A heb y goleuni, does na ddim bywyd, does na ddim byd, felly. A dyma di'r goleuni sydd yn dod i mewn i'r byd mwyn dod â bywyd. Fel mae Ioan yn sôn, mae o'n caru'r byd gymaint, nes iddo fo roi, nes i ddiw roi ei unig fawr. Fel na choller pwy bynnag a gredo yno, ond cael ohono bywyd tragwyddol. Bywyd yna sydd yn dod oherwydd
goleuni. Mae'r goleuni hefyd wrth ddod yn dadlennu'r tywyllwch. Mae o'n dangos popeth sydd o'i le ar yn byd ni. Mae'n dangos popeth sydd yn gam rwsyd. Mae o'n dangos popeth sydd yn ddidur. Mae goleuni naturiol yn gwneud hynny, dydy? Pan mae hi'n diwrnod braf, dyn ni'n gweld yr angen i llnau ac i gael y dystar allan falle ac i gael y cadach ar y ffenestri. Ond yna, pan mae hi'n dyfu wedyn, mae'r angen yna, dyn ni'n mynd i weld o yr un fath. Felly, ond nid dyna priod waith y goleuni. Nid mwyn dangos yr angen, nid mwyn dangos y tywyllwch, nid mwyn condemnio y byd. Nid mwyn pwyntio bys y mae'r goleuni yn dod i mewn i'r byd yn Iesu Grist yn fwy na dim. Ond mwyn rhoi bywyd. Yna di priod waith y goleuni. Rhoi bywyd. A mae'n ddigon i'w ddweud am y goleuni. Ac o'n i'n meddwl tas ni'n brin o rhywbeth i ddweud, mae'n bobl wedi sôn llawer am y goleuni ac am obaith ag ati sydd yn dod oddi wrtho fo. Hope is being able to see that there is light, despite all of the darkness. Dyn ni'n cofio'r bennill yn gan wat gyn wyn ni fy nos cyn ddieg, nad oedd ser sirio neb yn y nef i'w gweled. It is often in the darkest skies that we see the brightest stars. Ac fel y mae'r goleuni hefyd, yn lewyrchu, mae'n tynnu popeth ato'i hun, mae'n rhoi bywyd. Ac mae o, nid yn unig yn dadlennu, mae o'n torri drwy y tywyllwch. Darkness, mae gen y tywyllwch i waith wedyn hefyd i ddangos mor dda ac mor llachar ydy'r goleuni. The darkness declares the glory of light. Mae'n T.S. Eliot. Mae pawb wedi dweud rhywbeth am oleuni. Be mae Ioan yn ei ddweud am oleuni ydy fod o'n dal i lewyrchu yn y tywyllwch ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. Dydy o ddim wedi drechu o, dydy o ddim yn bwriadu drechu o, dydy o byth yn mynd i'w drechu o. Oherwydd mae'r goleuni yna, goleuni Iesu Grist yn bod rwan ac yn bod ers cyn dechrau y byd i gyd ac y daeth popeth i fod trwyddo ef. Felly, dyn ni'n cael yn galw, a mi ddion ni'n sôn yn y astudiaethau ddiweddar yma, ac yn clymu'r pethau yma mewn hefo'r Nadolig. Lawer o sôn ar y Nadolig am oleuni. Ni'n cael yn galw gan Paul yn yr llythyr at yr Effesied yn blant y goleuni. Dyn ni'n perthyn i'r goleuni yma. Mae o'n dweud wrthon ni am gerdded yn y goleuni. Rhodiwch yn y goleuni. Byddwch fyw felly yn y goleuni. Condemniad, meddai Ioan, ydy bod pobl wedi caru, wedi hoffi'r tywyllwch yn fwy na'r goleuni. Yn licio aros yn y fan yna. Oherwydd bod y goleuni yn dangos ni fyny. Oherwydd bod y goleuni yn gyfrifoldeb arno ni hefyd. A rhodion yn yr goleuni yn gyfrifoldeb ar bob un ohono ni i wneud y gweithredoedd dan mae Duw wedi paratoi ar y cyfer ni yn Iesu Grist. Dyna'n braint ni ne? Bob un ohono ni ydy cael rhodio yn y goleuni. Peidio charu'r tywyllwch yn fwy na'r goleuni. Caru'r gweithredoedd yna sydd yn dod â goleuni at bobl eraill, sydd yn ei ranio, sydd yn goleio o'n cwmpas ni. Llyfr bach gres yn y fan yma, am y caredigrwydd, y kindness yna, yn goleio o'n cwmpas ni ym mhob man. Pethau dyn ni'n ei gwneud,
Pethau dyn ni'n ei dweud sydd yn goleuo o'n cwmpas ni. Bydde ni'n unau o leuo. Goleuo dros Grist, goleuo'n hynny allwn ni, oherwydd bod y goleuni wedi dod i'r byd. Bod Iesu wedi'n goleuo ninne, a bod ninne'n cael byw yn y goleuni hwnnw, ac yn cael cerdded yno fo, ac aros yno fo tra byddwn ni. Arhoswn ni yno fo heddiw, y dydd arbennig yma, edrych ar ogoniant wyneb Iesu Grist a goleuni sydd i'w gael yn y fan honno, ac yn ei air ar y cyfer ni, ac yn ei rodio yno fo holl dyddiau ein bywyd. Wrth i ni ddod at fwrdd y Cymun, da ni'n dod ac yn datguddio y ffordd y mae'r arglwydd yn dangos i oleuni ni, trwy fywyd wedi rhoi trosom ni, trwy waed wedi tywallt ein mwyn ni. Ydyn ni'n dod ac yn gweld y gogoniant oedd yn wyneb y baban hwnnw ar y groes hefyd, yn y dwylo pur yna roddwyd ar led trosom ni. Ac felly, wrth i ni ddod at fwrdd y Cymun, neu ofyn i Nan roi diolch am yr bara a'r gwyn ac os bos y titha yn codi'r llian yma hefo ni. Ac yn y man, mi ddown ni ar rhannu'r elfennau yma hefo chi. Dwch ni gweddio. Dwch ni blygu pen. O Dduw ein tad nefol, da ni'n plygu yn wylaidd iawn ger dy frondi ar ddydd Nadolig. Da ni'n diolchu ti am y bwrdd sydd wedi baratoi ar ein cyfer ni. Da ni'n diolchu ti am yr elfennau yma. A da ni'n diolchu ti am neges y Nadolig. A da ni'n newydd glywed am yr cadig didew. A da ni hefyd wedi clywed sôn am lewyrch gola. A gyda ni yn meddwl wrth fwrdd y Cymun am bawb sydd mewn cadig didew heddiw yma. Yn meddwl am bawb sydd yn mynd drwy amseroedd anodd, drwy amgylchiadau dyrys. Ni'n meddwl am bawb yn plith ni fel eglwys sydd yn galaru y dyddiau hyn. A da ni yn dod â nhw yn annwyl iawn i gael eu cofleidio eu cysuro gen ti dy hun o arglwydd bywyd. Da ni hefyd yn meddwl am stad yn byd ni, da ni'n meddwl am y sefyllfa yn Wcrain, y Nadolig hwn hefyd, a'r Nadolig cyntaf, a'r faes y gad Nadolig cyntaf, o feddwl pa mor hir y fydd rhaid i hyn bara. O Dduw ein tad yn cyflwyno y sefyllfa erchyll hynny ti, da ni'n cyflwyno pob rhyfel sydd yn digwydd yn ein byd ni, a hefyd sgil o ffeithiau rhyfel yn glodi yn gynnen o fewn cartrefi, yn ffoi, a'r cyfan i gyd pan ydyn ni yn byw mewn cadig didew. Da ni hefyd o Dduw ein tad yn cyflwyno'n gwlad i ti, da ni'n cyflwyno amgylchiadau byw sydd yn gallu mynd yn anoddach ac yn anoddach unigolion yn y gwlad nina hefyd. Da ni'n meddwl am y rhai sy'n methu cnesu cartrefi, a rhai hynny i bod yn gweithio sydd yn ciwio tu allan i fanciau bwyd. Ti wir am y cyfan o Dduw ein tad. Helpa nina i adlewyrchu y llewyrch gola. Helpa nina i fod yn ymarferol. Helpa ni fod yn ffeind. Helpa ni roi. Helpa ni i fod yn dangos wir sydd y mae llewyrch gola yn edrych yn ymarferol. Ond da ni'n diolch i ti o Dduw ein tad bod y lewyrch gola di yn llawer iawn fwy na jyst yn gweithredoedd ni. Ond fod y lewyrch gola di ynglyn â ymddiried yna ti, cael dy gwmni di, ac yn cael bod ni, yn cael bod yn iawn. Fod yn amgylchiadau ni'n gallu bod yn gymleth, yn anodd, ond mewn llewyrch gola
ola, ydym ni'n cael bod go iawn yn pwy ydym ni, am fod Iesu Grist wedi marw drosto ni. Ydym ni'n cofio heddiw yma dy fod ti wedi dod i'r byd yn dy fab Iesu Grist, ond wedi dod mwyn wynebu y groes, mwyn trechu caddig didew, ac mwyn i ni rodio mewn llewyrch golau. Diolch i ti o Dad, am Iesu Grist, am iddo fyw, am iddo farw, ac am iddo atgyfodi ar y trydydd dydd, mwyn i ni gael bod gyda ti. Diolch i ti o Dad, diolch am yr elfennau yma, diolch am bob nadolig ydym ni wedi plygu ger dy fron di, diolch am yr rhai y blygodd ger yn broni cyn hyn. Dwi'n jyst yn gofyn dy fendith di. A diolch ydy yn cri ni, diolch ydy'n rhannu yma'r bore yma. Bendithia pob un ohono ni fel y fydden ni'n mynd i ddathlu'r Nadolig gyda'n teuluoedd a'n ffrindiau ac fel y byddwn ni'n cofio am y bwrdd hwn hefyd. Diolch i ti o Dad am dy ras ag ato ni, a dyn ni'n gofyn hyn i gyd yn enw ein harglwydd bendigedig, yn enw y babi a ddaeth i'r byd, yn Emmanuel yn Dduw gyda ni, yn enw Iesu Grist. Amen. Felly, da ni'n mynd i fentro rhannu'r elfennau efo chi. Mae'n bara a gwyn yn y gwahanol gwpanau. Ac chi gymryd yr bara a gwyn sydd gosa at ei gilydd i chi eich hun, ac i gymryd bara allan o'n un ohonyn nhw a gwyn o'r llall. Felly maen nhw i chi i ddal eich gafael ynddyn nhw. Ac wrth i ni ddod ar elfennau yma o ddiamgylch, ganwn ni bennill o'r garol o dywylch ffyddloniaeth, mi ganwn ni'r gweddill wedyn i gloi, mi ganwn ni'r bennill gyntaf yna o dywylch ffyddloniaeth oll dan orfol enw. Ni'n dod at y bwrdd yma yn ffyddloniaeth efo'n gilydd.
wrth i mi ddarllen o hanes sefydlu'r swper. Mi wnawn ni gymryd o'r bara. Alon yn llawn. Cofio ddim sydd yn rhannu bara Covid hefo ni, ac mi wnawn ni yfed o'r dyn hefyd. Oherwydd bydd erbyniais i oddi wrth yr arglwydd ar hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn nos y bradychwyd gymryd bara. Wedi iddo ddiolch. Mi torodd a dywedodd, hwn yw fy nghorff, sydd er eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdano. Sef pawb o'r bara. Yn yr un modd, ar ôl swper, dymerodd y cwpan gan ddweud, cwpan hwn yw'r cyfamod newydd ym ngwaed i. Wnewch hyn bob tro ryddwch ef cof amdano, oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn, ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Dwi'n bawb mewn ffydd gobaith a chariad o'r cwpan. Cawn diolch i ti arglwydd am fod yn dawel wrth dy draed di dy hun, wrth dy fwrdd di dy hun, derbyn os law di dy hun, rhywun sydd yn gynhaliaeth i ni bob amser. Ac arglwydd, dyn ni'n cydnabod yn ddiolchgar o popeth yn tarddu ohona ti. Fel mae popeth yn dibynnu ar y goleuni, dyn ni'n arglwydd yn dibynnu'n llwyr arna ti dy hun, ac yn gofyn i ti gynorthio ni. Barhau i rodio yn doleuni di dy hun. Lle bynnag grawn ni heddiw, bynnag byddwn ni ynglyn ag o arglwydd, beth bynnag y byddwn ni wedi i'w glywed, ac yn ei wybod ohona ti, wedi hynny dreiddio ohono ni, a tharddu ohono ti, nes bod oleuni di yn cael ei adlewyrchu ym mhob un ohono ni arglwydd, gan hanu, defnyddia ni yn dy waith, am bod na waith i'w wneud, a thywyllwch sydd eto heb drechu'r oleuni. A dyn ni'n gofyn hyn i gyd yn enw Iesu Grist. Amen. Nwch chi ni ganu felly penillion ola a dynwch cyfloniaid. Yr ail bennill ail ar trydydd. Just y trydydd. Efo henffych ein ceidwad. A henffych well it heddiw. Dyma'r dydd. Nwch chi ni ddweud henffych well. Oh
synnadwyr Iesus, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fel gyda ni o lawr hon, i'r byth.